amene amabwera polemba anthu ntchito kukhala ma HSM. Anena izi chifukwa chokuti kumene konso kumapangidwa katangale wa dzimene akangotulutsa call kuti afuna alembe ma HSA ndiye kuti kumakhala wina aliyense andale amalowerapo akuluakulu aboma amalowerapo koma izi zoyambitsa sukulu kuti anthu asanapite ku HSA ko akaphunzire ukadaulo wa ntchitoyoyo ndi zinthu zofunikira chifukwa akamapita akalembedwa ntchitoyo kumapita m'mafield akapeza akhala kuti apfikidwa kale aumbidwa kale. Kukhazikitsa sukulu ama HSA ati kuthandizire kwambiri dziko la Malawi kuti lizikhala ndi anthu amene ali ndi chidwi pa ntchito ya zaumoyo. Bungwe la Spinal Injuries Association of Malawi lati anthu omwe adavulala msempha waukulu wapamsana akupitirira kukumana ndi vuto la mayendedwe kamba kakusowa kwa njinga zoyendera komanso zipangizo zachipatala zoyenera. Wapampando wa bungweli achikumbutso Billy wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamapeto pa maphunziro a masiku asanu a anthu amene ali ndi vutoli. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Abire anali mamembala awo akukumana ndi vuto la mayendedwe kamba kakusowa kwa njinga zoyendera zoyenera pamene atuluka kuchipatala kumene akhala akulandira thandizo. Iwo ati vutoli limapangitsa kuti anthu adzikumana ndi vuto la kaganizidwe kangwiro pamene amakhala kuti atayikayiko pa moyo wawo. Dziko likuyenera kuti wani liziyathandiza ngati anthu amene wakumbali ngati ya ma wheelchair, appropriate wheelchair imene ili yoyenera ndi chani ndi ulumali wake wa munthuyo chifukwa pali anthu ena akakuona kuti wasiya kuyenda amakangotenga chi wheelchair kudza kupatsa pamene chi wheelchair cho chili chosayenerera ndi ulumali wako. Maphunzirowa anabweretsa pamodzi anthu 18 amene adavulala msempha wakulu wapamsana ndipo anachitika ndi thandizo kuchokera ku Motivation Africa. Mmodzi wa akuluakulu abungwe la Motivation Africa a John Namalomba ati maphunzirowa anawakonza pafuna kulimbikitsa anthuwa kuti azitha kuchita zinthu paokha. Apapa amene aphunzira chonchi musikuti zonse zathera pomwepa. Anthu awa amene aphunzisidwa tikuyembekezera kuti akabwerera kumuzi tiyapangabe support kumapasa ndalama ina yona kuti azitha kuyenda kupita ku zipatala zazikulu zimene anthu amatha kukhala kwa amene ali mavuto a msana ngati ku Rehabilitation Hospital komanso zipatala zazikulu za boma kuti azikatha kuwalimbikitsanso anzawo komanso kuwaphunzitsa zimene aphunzira kuno. Akachokapo aziyenderanso m'mizi kwawoko kukaona kuti kodi anthu akuzisamalira bwanji nanga kuti azidalire paokha zikutheka bwanji ngati pali mavuto ena ndi ena azikatha kuwathandizira. Mmodzi wa omwe anachita nawo maphunzirowa Ivrine Damiano anati maphunzirowa ndofunika kwambiri pa moyo wawo. Maphunziro amene wandopindula pakuti amathandiza anthu amene adavulala msana kuvomereza condition yawo kuyamba kupitiriza ntchito zomwe ankachita asadavulale komanso kumakhala maphunziro osiyanasiyana kunoku ngati mwina kupsa kwa matenda idzi zambanje zambirimbiri zokuti zimatha kupindulira anthu amene ali ndi ulumali wa msana. Pofika pano anthu pafupifupi 50 ndomwe apindula ndi maphunzirowa m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Tikadali pa zaumoyo ngati njira imodzi yochepetsera kutaya magazi pa nthawi ya dzidzidzi mzipatala, bungwe la Sikh Association of Malawi lapereka majakisoni 800 a tranexamic acid ku chipatala cha Queen Elizabeth mu mzinda wa Blantyre. Mkulu wa bungweli Atinu Gill wati zoperekazi zikuonetsa mfundo za chipembedzo chawo chomwe chikulimbikitsa kupereka gawo limodzi mwa magawo 10 a ndalama zomwe munthu amapeza kwa anthu osowa. Ifeyo timakhulupirira kuti pa zochepa zomwe timapeza tikuyenera tiwagawire kwa ena omwe ali osowa. Mankhwalawa athandiza amayi oyembekezera komanso kumbali ya ngozi. Polandira thandizoli mmodzi mwa anamwino pa chipatalachi a Mavis Mwale ati mankhwalawa athandiza kuchepetsa vuto la kutaya magazi zomwe zingachepetsenso imfa.
choyambirira ndimangofuna tithokoze ase community chifukwa cha thandizo limeneli mankhwala amene wandofunikira kwa basi makamaka nthawi yomwe anthu akutaya magazi timakhala ndi mapeshenti ena okuti mwina avulala pangozi komanso azimayi oyembekezera komanso timakhala ngati kunoko chipatala chachikulu timakhala ndi mapeshenti ena onena kuti ali ndi makondishoni okuti amataya magazi kwambiri ndiyeno mankhwala amathandiza kuchepetsa kuti asataye magazi choncho athandiza kwambiri kuseva mbiro ya anthu ambiri amene ali ndi mavuto akutaya kwa magazi. Bungwe la Roads Authority lati layamba ndondomeko yomanga zipata zina zolipiritsa pa msewu. Bungweli lati ntchitoyi ikuchitika mogwirizana ndi Roads Fund Administration. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Posachedwapa bungwe la Roads Fund Administration lidati lili ndi mapulani omanganso zipatazi zomwe pa chizungu amazitcha kuti toll gates mu msewu ochoka ku Lilongwe kupita ku Mchinji komanso ochoka ku Lilongwe kupita ku Salima. Koma izi mpaka lero sizinatheke zimene ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la Roads Authority a Joel Olongwe ati ndikayamba kamavuto azachuma. Koma Olongwe ati mabungwe awiriwa akuchita kaunimuni ofuna kupeza malo ena onjezera monga msewu M5 komanso M1 wakalonga Chikweta kuti amangekonso zipatazi. Iwo ati cholinga cha izi ndi kufuna kupeza ndalama zochuluka zomangiranso misewu imene yaonongeka. Boma likuyesesa njira zonse kuti atulisi misewu ikhalenso mwabwino, ngozi zichepe komanso anthu aziyenda mofulumira. Mawu ake wapampando wa komiti ya Public Accounts ya kunyumba ya malamulo a Stephen Malondera wali ndi wokondwa kuti boma layamba kugwiritsa ntchito ndalama zomwe limatolera kudzera mzipata za pamsewu pamene ndalama zokwana 17 billion kwacha azipereka kuti zigwiritsidwe ntchito yomanganso malo ena amu msewu M1 wochoka kudedza kupita ku Nchewu. Miseudi inaliyo kuti yambiri inaliyo kuti yaonongeka. Tithokoze kuti ndalama zina zochoka ku toll gate pafupifupi 17 billion ndimene yaperekedwa kuti msewu umene wa M1 ukonzedwenso pali madera ena onena kuti sango ikamozi gamba koma akhale akukonzanso ngati chapa Chirobwe mukamathamangira pali Zulu. Zimenezi zidatisapitirira kuti zilichitira ubwino kwambiri. Pakadali pano dziko lino lili ndi zipata ziwiri zapamsewu za Chingeni ku Nchewu komanso Kalinyeke kudedza zimene adazitsegulira mchaka cha 2021 ndi 2022. Bishop wothandizira wa Archdiocese ya Katolika ya Lilongwe a Vincent Mwakwawa auza akhristu a mpingo wa St Patrick's mu mzinda wa Lilongwe kuti akhale chida chobweretsera kusintha pakayendetsedwe ka dziko lino. Iwo ati izi ndizofunikira chifukwa chakukula kwa mchitidwe wakatangale. Amakwawa alankhula izi pamwambo wokondwerera zaka 50 kuchokera pamene mpingo unakhazikitsidwa. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Chifukwa kuti numbo ni kuti anthu amadigiri ena ndamene akononga chani kodi akononga dziko. Adaphunzira koma akuononga dziko chifukwa alibe khalidwe, alibe chikhalidwe mwa Mulungu mulibe mwa iwo. Amakwawa ati ndikofunika kuti akhristuwa akhale pansi ndi kupeza njira zimene angagwiritse ntchito kuti athane ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu. Iwo ati mchitidwe otere akulimbikitsa ndi anthu ena amene ndophunzira bwino kamba kakusowa khalidwe labwino lomwe Mulungu amafuna kuti anthu adzichita. Iwo apemphanso akhristuwa kuti athandizire kukwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Inu ngati St Patrick's muli ndi ntchito kuti tithandizane mdziko muno akhristu onse kapena anthu onse ngakhale amene sakatolika koma amene ali musite munomo amene akukhala kumene tili ku kapito koyendetsa boma tithandizane kuti anthu tikhale anthu abwino. Wapampando kwa komiti imene inakonza mwambowu a Eugene Kholeyo ati mwambowu unali wofunikira kwambiri pa ntchito za mpingowu. Ndiye tinayenera kukumana limodzi monga na mpingo umodzi kuthokoza Mulungu chifukwa cha ulendo umenewu komanso zipatso zonse zimene talandira pa parish yathu ino. Mmene ndinanenera tinayamba ndi mini jubilee kwa Mkubo komanso lero tikumana pano pa parish yayikulu tikatseka mwambowu ku outstation yako Akauma. Parish imene ili pansi pa Archdiocese ya Lilongwe adayikhazikitsa mchaka cha 1976 ndipo imatumikira akhristu a madera area 18, 10, 11, 12 komanso area 43.
Ndipo wapampando wa sinodi ya mitsidi ya mpingo wa Zambezi Evangelical, Reverend Robert Mambeya walangiza Khristu kuti apeze zochita zomwe zingamawapezetse ndalama m'malo mongodalira pemphero lokha. Amambeya anena izi la Mulungu pamwambo okhazikitsa Reverend Felix Nkomwa kukhala m'busa wa kachisi cha Ndilande Zambezi Evangelical mu mzinda wa Blantyre. Thomas Kajere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Reverend Mambeya ati monga kuthupi anthu akuyenera kugwira ntchito kuti apeze zosowa zawo. Kupatula kukhala Khristu chabe ndifeso anthu amene tili mu dziko muno amene timayembekeza kukhala ndi zinthu zofunika pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. So munthu sakuyenera kungodalira kupemphera kokha, komanso anayenera kugwira ntchito ndi manja ake kuti apeze zinthu zowathandizira pa moyo. Monga mene nafotokozera muja ngati munthu payekha, komanso akhoza kugwira ntchito ngati banja, komanso akhoza kugwira ntchito ngati mpingo umene kukhala ndi zinthu zowayenereza kuti mpingo upite patsogolo, komanso ngakhale kuthandizira kuti dziko lipitenso patsogolo pa ntchito zimene ife tikugwirazo. So ndimalimbikitsa Khristu kuti azikhala solimbikira pa ntchito zawo za moyo wawo za tsiku ndi tsiku. Felix Kamandani Nkomwa has on this day, 31st May 2026, been officially inducted as a resident pastor of Zambezi Evangelical Church Ndilande Congregation. Mukulankhula kwawo, Reverend Felix Nkomwa ati agwira ntchito yotumikira Khristu mozipereka polimbikitsa moyo wawo wauzimu komanso wathupi. Masomphenya anga pa mpingo uno mosokozedwa ndi mzimu wa Mulungu ndikuonesesa kunena kuti moyo wauzimu wa anthu kupita patsogolo, koma pozindikira kunena kuti munthu sali kuuzimu kokha aliso ndi gawo la thupi, ndikuonesa kuti moyo wa thupi wa anthu ukupita patsogolo, ndi kuti mwa njira ina anthu moyo wawo ukuyenda bwino kumbali ya zachuma, owalimbikisa kulimbikira ntchito komanso ma business. Mpingo wa Zambezi Evangelical wakhala ulipo koposa zaka 100. Akhristu anapereka mphaso zosiyanasiyana posonyeza kukondwa ndi kubwera kwa Reverend Nkomwa. Bungwe la TVETA lalimbikitsa anthu kukhala ndi chidwi chophunzira ntchito zamanja chifukwa zili ndi kuthekera kokweza chuma chawo. Oyang'anira bungweli mchigawo chakumpoto a Tennis Molande anena izi pamwambo opereka masetifiketi kwa ophunzira 170 omwe amaliza maphunziro awo pa Kwitu Skills Development Center mu mzinda wa Mzuzu. Deborah Madeya wadza ndi ripoti. Amolande ati anthu akaphunzira ntchito zamanja kuzera ku sukulu amapanga katundu wabwino yemwe angathe kupikisana ndi kugulisidwa pa misika ya mziko muno komanso yakunja. Iwo apempha anthu omwe ali ndi luso lotisanakalirenge mkalasi kuti akapeze masatifiketi kuzera mu ndondomeko yapadera yomwe unduna wa zantchito wakhazikisa, ponena kuti izi ziwathandiza kupeza mwayi osiyanasiyana. Banki mafunisisa kuti kapena mgwirizano wathu mafunisisa kuti munthu apitise certificate. Ndizotheka pali anthu ena ali ndi luso akusowa ndalama zokuti mwina business yawo ipite patsogolo, koma sangakwanise kuti alowe nawo mu mgwirizano umenewo chifukwa chonena kuti alibe certificate. Ndipo wapampando wa Kwitu CBO wa Mwayi Mchuchu ati ophunzira omwe atenga masatifiketi awo awasula bwino ndipo akathandiza kulemba anzawo ntchito. Nzeru zimene ali nazozo pazokha ndi mpamba kuti ukathandizira kuti apeze ndalama ndi kuyambaso kutani kulemba ntchito azinzawo pamene makampani yawo akutani akukula. Ndipo mmodzi mwa ophunzirawa Jemima Kanyinji yemwe wamaliza maphunziro ake pa ukadaulo ophika zakudya wati ali ndi malingaliro osegula malo odyera akangopeza mpamba okwanira. Anthu ambiri amadalira kudya almost every day life yawo tikudye. According to business munthu ukhoza kupanga phindu because every day aliyesa amagula chakudya daily. That's why I choose food production. Akakanali kachiwiri kuti sukulu ya Kwitu Skills Development Center ipereke masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo a ntchito zamanja. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane na mitu yake.
unduna wa zaumoyo wati ukhazikitsa sukulu yapadera imene iziphunzitsa azaumoyo am'madera ma health surveillance assistants. Anthu ambiri a vuto lovulala msana akuti akukumana ndi vuto la mayendedwe chifukwa chosowa zipangizo zoyenera. Mu nkhani zina, akhristu mdziko muno awalangiza kuti apeze chochita zowabweretsera ndalama m'malo momangodalira pemphero lokha. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X @Times 360 Malawi, komanso star 1895# pochita subscribe ku 1895. Munali ndine Mbumba Nkhoma. Madzulo abwino.